Bajka z Hiszpanii, Folktale from Spain, o królu, który nie był godny być królem. The Unworthy King. Dawno, dawno temu był sobie raz bogaty, potężny i inteligentny król. Once upon a time there was a rich, powerful and intelligent king. Ale to, co najbardziej rzucało się w oczy, to była jego arogancja. But what was most noticeable about him was his arrogance. Jego duma była tak wielka, such was his pride, że wydawało mu się, że nikt nie był godnym rywalem, z którym mógłby dzielić swój ulubiony sposób spędzania wolnego czasu, czyli z kim mógłby grać w szachy. Such was his pride that he felt that no one was a worthy rival with whom to share his favorite pastime, chess. A więc król wysłał posłańca z następującą wiadomością na całe swoje ziemie. So the king sent a message across the land. W tej wiadomości było napisane, że odda 1/10 swojego majątku temu, który udowodni, że będzie godnym przeciwnikiem do grania w szachy przeciwko niemu. Stating that he would give a tenth of his fortune to whoever prove to be worthy of playing against him. W zamian, jeżeli król będzie uważał, że ta osoba będzie niegodna grać z nim w szachy, to ta osoba będzie miała odrąbaną głowę. In return, if the king considered that person to be unworthy, he would have their head chopped off. Wielu ryzykowało swe życie, aby zmierzyć się z dumnym królem. Many risked their lives to challenge the proud king. Biedni lub bogaci, głupi czy inteligentni, król zawsze uważał, że oni byli niegodni. Rich or poor, stupid or intelligent, the king always found them to be unworthy. Oni nie byli dobrymi graczami. They weren't good players. Nie potrafili dorównać jego umiejętności gry w szachy. They couldn't match his command of the game. Czas mijał. Jeden nierozważny gracz za drugim tracił życie. As time passed, one reckless challenger after another was done away with. Król czuł się bardzo usatysfakcjonowany, że nie było nikogo na całej ziemi, który byłby w stanie stawić mu czoła w tej grze. The king felt satisfied that there was no one in the whole land capable of taking him on. Wiele lat później jakiś biedny żebrak przybył do pałacu, zamierzając zagrać przeciwko królowi. Years later, a poor beggar came to the palace intending to play against the king. Ludzie próbowali odwieść żebraka od tego pomysłu, próbując uratować go od pewnej śmierci.
people had tried to dissuade the beggar, trying to save him from a certain death. Ale na nic to się nie zdało. But it was no good. Więc poszedł przed oblicze króla, and he came before the king, który to na widok obszarpanego żebraka, seeing the beggar's rugged appearance, nie wierzył, że nawet mogło przejść przez myśl człowiekowi tego pokroju, że mógłby być godnym rywalem dla króla. Couldn't believe that it had even crossed the man's mind that he could be a worthy rival. Co ci przyszło do głowy, że uważasz, że zasługujesz na to, żeby grać z kimś takim jak ja, niewolniku? What makes you think to deserve to play against someone like myself, slave? Powiedział król bardzo zirytowany i zawołał po kata. Said the king, irritated and calling for the executioner. To sprawia, że uważam, że jestem godnym dla ciebie przeciwnikiem, że potrafię wybaczyć ci teraz to, co zamierzasz ze mną zrobić. Czy ty byłbyś w stanie to zrobić? That I forgive you for what you are about to do. Would you be capable of that? Żebrak odrzekł spokojnie. The beggar calmly answered. Król był zbity z tropu, oszołomiony. The king was stunned. Nigdy nie spodziewałby się czegoś takiego. He would never have expected anything like that. Ale im bardziej o tym myślał, tym bardziej słowa tamtego człowieka były sensowne. But the more he thought about it, the more the man's words made sense. Gdyby skazał tamtego człowieka na śmierć, to ów żebrak miałby rację i okazałby się być lepszym człowiekiem z powodu jego zdolności do przebaczania. If he were condemned to death, the beggar would be right and would have shown himself to be a better man due to his capacity to forgive. A jeżeli żebrak nie zostanie stracony, nie zostanie ścięty, to uda mu się zarówno zachować jego życie, jak i sławę kogoś, kto jest godnym przeciwnikiem do gry dla samego króla. And if the beggar was not executed, he would come away with both his life and a reputation for being a worthy adversary. Bez poruszenia choćby jednym pionkiem król już wiedział, że dawno stracił tę rozgrywkę, że dawno ją przegrał. Without having yet moved a piece, the king knew he had already lost the match. Jakim sposobem udało ci się pokonać mnie, nawet bez samego grania? How did you manage to beat me without even playing? Nie ma znaczenia, czy zagram z tobą, czy nie. Wszyscy przekonają się, wszyscy zobaczą mój brak godności. Whether I play with you or not, everyone will have seen my lack of dignity. Powiedział król pokonany. Said the king beaten. Ależ mylisz się, wasza wysokość. You are mistaken, your majesty.
Wszyscy są już dawno świadomi twojej złej sławy. Everyone is already aware of your infamy. To nie ludzie są nic nie warci, niegodni. To ich uczynki są złe. It is not people who are unworthy. It is their deeds. Przez całe lata twoje czyny udowodniły, jak bardzo jesteś haniebny i niesprawiedliwy. Oceniając wartość człowieka pod wpływem swoich kaprysów. For years, your actions have shown how disgraceful and unjust you have become, judging the worth of others at a whim. Król zrozumiał, jak bardzo haniebnym człowiekiem się stał. The king understood how dishonorable he had become. Ale zaczął mieć wielkie wyrzuty sumienia za swoje złe czyny i za swoją arogancję. And he became remorseful for his crimes and his arrogance. Spojrzał w oczy żebrakowi. He looked into the beggar's eyes. Król ujrzał taką mądrość i godność w tamtych oczach. The king saw such wisdom and dignity in those eyes, że bez wypowiedzenia ani słowa przekazał żebrakowi swą własną koronę. That without saying a word, he handed the beggar his crown. Zamienił się z nimi ubraniami, swapped clothes with him i uczynił go nowym królem. And made him the new king. A sam, ubrany w łachmany żebraka, dressed in the beggar's rags, z oczami pełnymi łez, with eyes full of tears, jego ostatnim rozkazem królewskim było to, żeby sam został uwięziony na zawsze w najgłębszym lochu, jako kara za wszystkie swoje zbrodnie. His last command as king was to be imprisoned forever in the deepest dungeon as a penance for all his crimes. Jednakże nowy król był tak sprawiedliwy i tak mądry, że zaledwie po paru latach wypuścił na wolność starego króla. However, the new king was so just and so wise that only a few years later he set the old king free. Jego szczery żal i skrucha stały się najlepszym akompaniamentem, dodatkiem do jego wspaniałej inteligencji. His sincere repentance had become the best accompaniment to his great intelligence. I to właśnie z jego rąk wyszły najlepsze prawa dla tego królestwa o anielskiej cierpliwości. And from his hands came the best ever laws for that long-suffering kingdom. Bye!